Halo, gue Rizky dan gue suka gadget yang berbahan kayu. Gue bahkan bikin kamar dengan warna dasar kayu, beli SSD enclosure juga kayu, dan juga handheld yang emulator begini juga yang skinnya kayu. Dan kalau soal keyboard, gue sendiri suka nyari keyboard yang berbahan kayu, mulai dari Keychron, ada yang mechanical keyboard mahal, sampai yang murah sekalipun, itu gue nggak ada yang serk gitu ngelihatnya. Sampai di GGS kemarin gue ngelihat ada mechanical keyboard ini. Ini adalah dari Akko, dia mulai dari keycapnya, suara switchnya, dan bodinya, itu gue suka semua. Nama lengkap dari keyboardnya adalah Akko MU02, sebuah keyboard wireless yang konsep estetikanya adalah walnut dengan keycap yang juga punya konsep Zen China gitu. Packagingnya aja terasa premium men, berkonsep banget gitu. Kita pertama bakal dikasih keyboard covernya dulu, lalu ada keyboardnya juga yang presentasinya bener-bener cakep menurut kita. Aksesorisnya juga lengkap, kita pertama akan dikasih dongle yang terpisah dulu. Ya sayangnya dongle ini warnanya bukan coklat atau kayu gitu, tapi malah ungu khasnya Akko. Lalu lanjut ada spare switch di sini 3 biji. Terus ada keycap puller dan switch puller yang khas Akko, jadi ungu juga. Dan kagetnya kita juga dikasih kain microfiber dan wood polisher loh. Bener, jadi ini bukan balsam buat loop switch, tapi buat bikin lapisan kayunya itu lebih shining. Jadi kalau misalnya nanti sepenggunaan kalian kayunya mungkin udah pudar warnanya, itu bisa dibikin lebih mengkilap pakai polisher ini. Dan dari semua aspek yang keyboard ini punya, gue harus akui bahwa aspek yang paling menonjol adalah estetika. Bahan surface woodnya itu memang kayu sungguhan, dan bahkan pas kita unboxing aja ada bau khas dari toko furnitur gitu. Jadi lapisan kayu ini terasa solid parah, mau di bagian atas, samping-samping, atau bahkan bawahnya itu clean abis. Ya tapi jadinya nggak ada tempat buat naruh dongle seperti yang gue bilang tadi. Beratnya itu ada di sekitar 1,15 kg, jadi mungkin nggak terlalu cocok ya buat yang sukanya keyboard berat. Tapi sepengalaman kita sendiri, dia nggak pernah slip pas dipakai ngetik karena rubber fit bawahnya itu juga tebal. Dan bahkan yang atas ini panjang banget rubber fitnya. Ada dua pilihan keycap sebenarnya di keyboard ini. Yang pertama ada Autumn yang didominasi warna hitam dan merah, dan satu lagi itu Mountain Seclusion yang kita pilih untuk review unit kita. Alasannya ya nggak usah dibilangin lagi lah, ini keycapnya estetik banget men. Profilnya MOA, warna coklatnya masuk banget ke keyboardnya, dan warna beige-nya juga soft banget. Jadi artwork China-nya itu estetiknya itu gimana ya, masuk banget gitu ke dalam keyboardnya. Ada gunung, ada daun, ada angsa, dan pagodanya juga cakep banget gitu. Nggak lupa ada aksara Hanzi di keyboardnya yang ngasih personality lebih ke keyboardnya ini. Dan Akko MU02 ini sebenarnya punya RGB backlit juga buat yang suka, tapi ya kita sih lebih suka dimatiin aja lah backlit-nya. Dan buat maksimalin pengalaman ngetik di keyboardnya, mereka all out sih ngasih layer dalemannya. Jadi ada black poron dan white poron yang dia itu ditempelin ke PCB-nya, ada lapisan lain juga. Dan juga ini dikasih gasket mount di pinggiran-pinggiran PCB-nya. Jadi ini ya menurut gue adalah salah satu keyboard mechanical yang high end lah dalemannya. Dan buat baterainya sendiri, dia kapasitasnya ada di 4000 mAh. Cuman yang gak enaknya, Akko ini dia decide untuk naruh switch on off-nya itu ada di dalam caps lock. Jadi kalau kita mau nyala matiin, itu kita mesti buka caps lock-nya dulu. Ke atas buat ke mode Mac, tengah untuk wired, dan ke bawah itu buat Windows mode. Dan kalau misalnya mau Bluetooth pun dia nggak terlalu gampang, dia mesti pakai shortcut FN dulu baru bisa connect ke Bluetooth, tapi bisa ke 3 device sekaligus. Dan di sebelah kanan atas ada dial atau knob yang dia itu warnanya masuk banget ke keyboardnya itu sendiri, dan feelingnya juga solid karena dia ini ada geriginya gitu. Kalau secara default dia itu bisa buat ngatur volume, dan juga pas ditekan bisa buat ngatur brightness, tapi kalau gue sendiri sih gue program kalau ditekan itu jadi mute aja karena lebih kebiasaan. Secara overall gue bilang ini keyboard ya bentuknya udah oke sih estetiknya, tapi ada aja yang nggak suka sama keyboard ini. Najib, sebagai orang yang akan memakai keyboard ini, bagaimana perasaan Anda? Aneh, kenapa ada kayu lagi? Karena aku suka wood, bos lu suka wood.
tombol on off-nya mana? Ini sama kayak keyboard lo yang sono, tombol on off-nya nggak bisa anjir. Bentar, jangan bilang ini wired. Bukan. Nih, pakai ini. Hah? Coba buka caps lock-nya. Harga berapa? 1,954 gue dapet diskon dari 2,2 juta. Itu aja udah di-scam. Gas loh. Kenapa kalian para penghobi itu suka menyusahkan diri sendiri gitu? Enggak, tapi estetik kan. Lu ngeliat gak? Ada carve line gak selain Sekarang gini, ini warnanya apa? Coklat. Kenapa ini warnanya ungu? Karena Ada elemen warna ungu nggak di sini? itu akonya. Tempat dongle mana? Tempat donggolnya mana juga? Kalau ini USB-C ya, ini bisa dicolok sini cek gitu. Nah, itu bisa. Keyboard ini memakai switch Rosewood dari Akonya itu sendiri, yang dimana ini linear dengan 45 gram actuation point. Secara suara dia ini socky dan feeling ngetiknya juga menurut gua ini enak walaupun memang agak berat switchnya. Dan gue suka banget sama feeling stabilizernya yang agak mahalan, dimana dia ada di shift kiri dan juga ada di spacebar. Cuman sayangnya shift kanan itu tidak diberikan stabilizer walaupun ukurannya 1,5U. Dan keyboard ini nggak bisa di set lewat VIA karena dia pakai software sendiri namanya Ako Cloud Driver. Di sini bisa set makro, RGB, bisa bikin profile sendiri juga. Tapi kalau udah di program itu bakal kesimpan di dalam onboard memorinya sendiri. Jadi nggak perlu install lagi di komputer lain. Dan karena switch on off-nya juga ada di bawah caps lock, gue jadi males buat matiin keyboard ini setelah gue pakai. Alhasil di 8 jam pemakaian setiap harinya, keyboard ini nggak mati-mati dan langsung lowbat di hari ke-7. Harusnya ada standby mode-nya sih ya, nggak tahu juga apa mungkin karena polling rate-nya sampai 1000 Hz makanya boros. Nah sayangnya ya di software-nya pun kita nggak bisa atur polling rate-nya biar lebih efisien. Nah terakhir buat ngebuka case keyboard ini ya tergolong gampang, cuma memang harus ngebuka 4 sekrup yang ada di bawah kakinya aja. Jadi worth it atau enggaknya keyboard ini sebenarnya tergantung dari preferensi kita masing-masing ya. Karena kan ya di estetika itu subjektif. Kalau gue bilang ini keyboard worth it banget di 2 juta karena finishingnya premium, terus juga ada bahan kayunya gini, dia tuh bisa ngeblend dengan furnitur ya, itu kan menurut gue kalau misalnya kalian suka dengan keyboard yang bahannya itu surface-nya metal dan juga mungkin lebih premium yang keyboard yang lebih berat, itu sebenarnya ada banyak banget pilihan di pasar yang harganya mungkin sama dengan ini. Nah kalau misalnya secara keyboard sendiri, kalau gue suka sih dengan feeling ngetiknya. Ini feeling ngetiknya bahkan lebih enak daripada Nuvi gue yang harganya 3 jutaan. Tapi untuk beratnya dia nggak terlalu yang berat-berat banget. Jadi feeling premiumnya agak lebih kurang lah. Nah kalau misalnya yang gua nggak suka dari keyboard ini itu ya tadi dia kenapa sih harus switch on off-nya itu ada di tab, terus dia nggak bisa diatur lewat VIA alias cuman lewat keyboard softwarenya dia doang. Tapi kalau misalnya kita atur ke dia itu akan langsung terprogram di keyboardnya kalau kita mau colok ke device yang lain. Terus juga untuk dampening dan lain-lain gue nggak ada komplain sih. Kalau menurut gue ini salah satu 2 jutaan yang worth it. Tapi semoga aja nanti GGS bakal masukin lagi keyboard ini karena mereka masukinnya itu dikit-dikit gitu.